Pinasayaw ako han tukar nga aminudo. Mahusay nga daraga an akon igin-ado. Nanurog-urog an akon mga tiil ug tuhod. Dara han kakulba, upod an kaawod. Han nakadto na, abot na an sarayawan. Kami gud la pirmi an ginkikinitaan. Kay ini nga sayaw, sikat han kadam-an. Sayaw nga aminudo, uso han ngatanan. Hala na, ayaw na, para mag-enjoy ka. Bisan guti la an balon mo nga kwarta, basta malipay la pag wara han problema. Iandam la an im igagala. Hira nanay, tatay, bisan kon kalagasan na, maupay sumayaw han aminudo nga sonata. Nadayo pa hira in bisan diin nga piyesta, tuyag pa nira an sayaw nga kuratsa. Oy, Lolo, kay ano nga maaram ka man sumayaw hito nga aminudo ngan han kuratsa nga paborito pa naman ito han mga taga-Samar ug Leyte? Ay, Insoy, tikang pa adto han beterano pa ako. Amo ito nga paborito. Balitaw? Oo, asya ngani ito nga nagkikinahulog-hulog tak pustiso. Balitaw, Lolo. Hala na, sayaw na para mag-enjoy ka. Bisan guti la an balon mo nga kwarta, basta malipay la pag wara han problema. Iandam la an im igagala. Pinasayaw ako han tukar nga aminudo. Mahusay nga daraga an akon igin-ado. Nanmurog-urog an akon mga tiil ug tuhod. Dara han kakulba, upod an kaawod. Han nakadto na, abot na han sarayawan. Kami gud la pirmi an ginkikinitaan. Kay ini nga sayaw, sikat han kadam-an. Sayaw nga aminudo, uso han ngatanan. Sayaw nga aminudo, uso han ngatanan.